Jadi, pindo kami man banta kerina jemaat, kena-kena muat dokumentasi secara pribadi, karena lit boleh tim dokumentasi gerejanta. Jadi, guna peraturan ibadatta ras proses penangkumen ras pengukuhen, pindo kami man banta kerina jemaat ola buat dokumentasi secara pribadi. Demikian pengumumen bas wari enda. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken King Ilona selaku rimeng ni Kristus si ertanggung jawab guna ikut muat bagin i bas kena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, saksi, ras pelayanan. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna ngajepken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibata si Badia i bas kehamaten. Ipindo kami, kami kerina perpulungen, mari ras kita tedis. Mari ras kita endeken puji-pujian, ras kita ngendeng 368, bait 1, 2, 3, ipandu song leader. Gelar Kesah Si Badia, janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Ipuji Tuhan, ipandu. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kentang. Bage me pe sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere pe pemere man manusia. Deba ibahanNa jadi rasul, deba jadi nabi. Lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si permakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanNa gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage, dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerna nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Puji Tuhan, ras kita rende i Pandu Kemulian. Inilah ngasupen manusia i bas ndahiken tugas gereja. Kita me ringring Kristus, idilo guna ersada, ersaksi ras ngelai uga pendalankenca sedekah enda, paksa teneng benar. Sabancina iundang kami kam perpulungen ras kita kerina tedis, si begiken pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenta, nina, "Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerina kerna pemere-pemerena." Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia alu ras-ras kita rende ipandu song leaderta. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, si enggo iaturken moderamenta, ibuat i bas Perjanjian Lama nari. Ulangen pasal 15 menaken ayat 7 seh ayat 11. Ulangen 15 ayat 7 seh 11, kuogeken i datas enda nari man bandu perpulungen banci ikutindu i bas ukurndu sekalak-sekalak. I bas kota-kota aminna pe tahun nasapken utang enggo ndeher. Ula kal pelepas perukuren si jahat e turah i bas ukurndu. Adi la kam nggit mereken pinjamen man bana, erlebuh ia ku Tuhan ngelawan kam, e maka ipersalahken Tuhan kam. Bereken man bana alu melumbar ras dem keriahen ukur, gelah ipasu-pasu Tuhan kam i bas kerina si idahikenndu. Lit nge rusur kalak Israel si musil dingen si kekurangen, e maka kuperentahken man bandu maka melumbarlah kam man bana. Endam pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Bapa nande turang senina ras anak-anak kami Permata, si pebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. I bas minggu Tritugas gereja enda Bapa, enggo pulung kami bas rumahNdu si badia. Ate kami ersembah, muji-muji gelar Tuhan, bage pe mendengarkan firman-Mu. Tuhan, ngerana Kam man kami melalui hamba-Mu. Kiranya urapan Roh Kudus Tuhan yang mengajari kami, pribadi lepas pribadi, untuk mengerti akan kebenaran-Mu. KesahNdu si Badia si ngajari serayanNdu pe lako nuriken kerna kataNdu enda. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. Amin. Kata Dibata i bas Minggu Tritugas Gereja enda, mari dage sibuka pustakanta i bas Padan si Mbaru, i bas Kitap Lukas 10 ayat 38 seh ayat 42. Kitap Lukas pasal 10 ayat 38 seh ayat 42, kuogeken kata enda man banta kerina. Yesus ndahi Marta ras Maria. Asum Yesus ras ajar-ajarNa nerusken perdalanenNa, seh Ia ku bas sada kuta, i je lit sekalak diberu gelarna Marta. Ialo-alona Jesus i rumahna, lit pe sekalak seninana gelarna Maria. Maria kundul ndeherken nahe Tuhan, megiken pengajarenNa. Tapi Marta kuskas nikapken pangan. E maka murkas ia ideherina Jesus, janah nina, "O Tuhan, la iperdiatekenNdu, ipeturutNdu seninangku aku, si sada ndahiken dahin e? Suruh min ia nampati aku." Erjabap Jesus man Marta nina, "O Marta, Marta, susah dingen gulut ukurndu, sebab melala atendu ibahanndu. Sada, tapi sada ngenca, si la banci lang, enggo ipilih si Maria si mehuli e, janah lanai banci ibuat i bas ia nari." Terjeng i jenda kata Dibata si man renungenta. Syalom man banta kerina. Senina ras turang i bas kekelengen i Tuhan, i bas minggu enda adalah minggu Tritugas Gereja. Tritugas Gereja, yang pertama, bagaimana kita bersaksi, bagaimana kita persekutuan, dan bagaimana kita berdiakonia. Ini tuh emeritus guna melakukan kesaksian, persekutuan, dan diakonia. Apakah ini harus dihilangkan satu atau dua? "Ah, aku hanya diakonia ini, harus menjalankan diakonia pendeta, e pe enggo mejile." Tugas gereja bukan one, three. Ya kan? Tugas gereja ada tiga, bukan satu, bukan dua, tetapi tiga. Tiga tugas gereja yang harus kita mengerti, bagaimana kita menyaksikan firman Tuhan dan bagaimana kita sanggup bersekutu satu dengan lain, dan bagaimana kita melayani, berdiakonia satu dengan lain. Minggu ini berbicara minggu Tritugas Gereja, bagaimana kita hidup di dalam pelayanan. Firman Tuhan mengajarkan kita di dalam kitab Lukas pasal 10 ayat 38 sampai ayat yang ke-42, bagaimana perjalanan Yesus bersama Maria dan Marta. Lukas menuliskan surat ini sungguh baik ya, karena Lukas seorang dokter yang pintar untuk menuliskan dengan baik apa yang dia lihat, perkataan Yesus dan percakapannya dengan Maria dan Marta. Dalam firman Tuhan ini diperlihatkan ada dua hal yang cukup menarik, yang berbeda dalam kehidupan kalak si ersenina. Ayo bage. Maria ras Marta. Ersenina e, sahabat Yesus, turangna si Lasarus. Tapi bas paksa enda, Lukas menuliskan bagaimana perkunjungan Yesus ke rumah Marta dan Maria. Sebenarnya keluarga ini di dalam persekutuan mereka sungguh luar biasa. Mereka sebenarnya melakukan tri tugas gereja di dalam kunjungan Yesus bersama Maria dan Marta ke rumah mereka. Tapi lit si kurang megegeh dasarna. Aku pe erlajar arah firman enda, adi la megegeh dasar e, ceda ateku. Aku pe perenungen dari firman Tuhan ini. Kenapa? Maria dan Marta dua tipe yang berbeda. Si Marta, dia memang ligat dengan luar biasa menerima Yesus di dalam keringatna, latih kap nunggu nangkih betisna, naik betis ia ngukurken latih dahin, kujah kuje, kujah. Kurang sikap kapna, kurang mejile kapna, kurang kai nge man Dibata, me mejile nge situhuna me bage. Tapi dasar firman Tuhan i bas ngelai kurang bas ia. Engkai? Sewaktu dia latih nikapken pangan ndai, idahna Maria kundul saja. Nde agingku, tabeh nari kak-Ndu. Adi cak, adi beru Karo ndai, ih, la kam lit otakndu pe dekku nina kang bage. Adi beru Karo ndai ngerana. Nde dek, la lit otakndu latih kal kakak dapur ah, enggo mesui tan kue nggiling cina nak dek, kam kundul saja, tehndu denga kin orat e nina. Me bage perasaan Marta yang marah. Sebenarnya dia baik melakukan tri tugas gereja, yaitu menerima Yesus dalam persekutuan. Tetapi yang tidak baik yang ditegur oleh Yesus, Marta marah terhadap Maria. Murka sia, merawa ia man Jesus. Tempa-tempa Yesus juga tidak peduli terhadap apa yang dilakukan oleh Marta. Merawa Marta ndai man Yesus. Kai nina, "O Tuhan, engkai maka peturutNdu agingku ena si sada aku ndahiken dahin e? Suruh min ia nampati aku," nina. Tanda seru e. "Suruh ia nampati aku." Rawina ka Jesus ndai. Tempa Yesus si ngaturken keluarga Marta ras Maria. Itu kan sia-sia apa yang dia lakukan. Sehingga Yesus katakan, "Oh Marta, oh Marta." Adi orang tuanta, adi nande merenda, adi rubat aku ras seninaku, nde nakku. Aku pas kam Maria, Maria, Maria. Nina nande ah. Nen kakakndu ah, nakku. Enda la Maria tuduh Yesus. "Oh Marta, oh Marta. Susahindu bandu, gulut ukurndu, sebab melala atendu ibahanndu. Tetapi dasar yang kuat dia tidak dapatkan." Melayani Tuhan harus punya dasar yang kuat, yaitu firman Tuhan. Gelah uga pe jelma la kita nembeh. Karena ada Tuhan si mada pekene guna nampati dahin e, me tek nge kita. Marta rawina ka Dibata Jesus ndai, "Oh, tu guru, peturutndu kal agingku ena kundul," nina. Untung lang, "Ih, kam pe guru la erdakan nampati aku," nina kami ndai. "Sampati min buat ranting ah Jesus," nina kami ndai. Untunglah bagena Marta. Tapi kai si ikataken Yesus? Erjabap Yesus, "O Marta, o Marta." Dia ingatkan, manggil namanya dengan baik. "O Marta, o Marta." Ngatakensa, "Susah dingen gulut ukurndu, sebab melala atendu ibanndu." Tapi tidak kuat di dalam iman. Seh maka kai nina? Satu hal yang dilakukan Maria, bahwa apa yang sudah dia terima dari perkataan Yesus tidak bisa diambil oleh orang lain. Ise pe la banci muatsa, karena kebenaran firman itu sudah menguasai hati, pikiran, dan hati serta hidup Maria. Me bage. So adi la lit pengajaren Kata Dibata, la nukah kita ndalanken firman Tuhan enda. Apalagi dalam pembacaan firman yang pertama yang dibacakan oleh Bolang Glenn ndai. Nukah kin akapndu mereken pinjamen? E maka nina Dibata, i bas tahun pepituken. Maka kalak Israel la banci lang harus nampati seninana si musil. Sebab kalak Israel la banci lang, pasti lit kalak musil. Ula jungut-jungut, ula la bere. Sebab adi la berendu, mindo ia man Tuhan, seh maka kalak si la mereken e irawai Dibata. La kin payah e diakonia ndai nake. Makanya apa yang dikatakan Yesus dalam firman Tuhan harus dasar kuat di dalam melakukan tri tugas gereja. Bagaimana kita persekutuan, kesaksian, dan diakonia. Sebab kalak Kristen harus kin mere. La kam mere, la tandana kalak Kristen. Sebab Kristus enggo mereken pengajaren, mere kita me bage. Sesuai dengan kinilitenta. Si lit i bas kita pe enggo gulut siakap merekensa, adi la lit dasar yang kuat i bas kita. Aku pagi-pagi ndai ertelepon jemaat, terbakar ia. Ya Tuhan, kuatkan Nande Sendi, teku. Los dung aku ersalon mejile-jile denga mis berita si bage man dapeten, ertelepon. Doakan ya pendeta, nina diakenna Tanjung Pinang nari, supaya Mamak Sendi yang masih muda kuat, sebabna anakna ka pe empat. Dikuatkan. Anakna lit ka balita denga baru tubuh, pendeta. Dikuatkan Tuhan, nina. Ertina bahwa kehidupan yang kita terima, kita tidak mengerti, erbina gas nge ia, ndayaken gas nge ia, meledak gasna ndai. Me la terkataken. E maka i bas wari enda pe, kita ibabai, e maka ningku, aku pe rusur nge firman Tuhan enda kukhotbahken. Tidak secara kebetulan hari ini adalah penangkuhen ras pengukuhen pertua diaken i bas wari enda. I jenda iajarken si pertama lebe. Maka sebagai jemaat Kristen, jemaat pengikut Kristus, belajar kita dalam Minggu Tri Tugas Gereja, kita harus mampu bersekutu, bersaksi, dan diakonia. Ula ngenca terjeng kita megiken kata Dibata. Adi la nggit persekutuan, Tri Tugas Gereja bukan hanya mendengarkan firman Tuhan. Tugas jemaat bukan hanya mendengarkan firman Tuhan. Tapi bagaimana kita bersaksi bersama-sama, bersekutu. Reh pe kam bas PJJ, enggo dalankenndu Tri Tugas Gereja. Megi-megi pe kam enggo dalankenndu. E maka nampati actionna. E maka apa yang harus kita buat? Bahwa pembacaan firman Tuhan ditegaskan bagi kita, bagaimana sebagai bangsa pilihan Tuhan kam ras aku, uga ngasup kita mereken kehidupan kita bagi orang lain sesuai dengan apa yang kita miliki. Me bage, tugas kita sanggup memberi sesuai dengan apa yang kita miliki. E maka kai si harus dilakukan? Belajar dari si Maria. Dengar firman Tuhan. Me la lalap reh bagi si bahan Maria ndai. Karena kehidupan Yesus kan tidak lama di dalam dunia me. Marta ia cikuskas, labo salah cikuskas kita je. Tapi tidak dilandasi firman Tuhan. Ternyata kesaksian ke sana kemari tanpa dilandasi firman Tuhan, pasti emosi si reh. Nonsen kerina, kang. Nembeh ateta. Contohlah, untung memang Surabaya enda rusuren catering makanan, me bage. Adi kuta-kuta aku merenda Berastagi kuinget erdakan. Siantarah pe merenda Batu Lima, Rabung Merah, erdakan denga gereja bage. Sekalenda erdakan sektor si enda, nih, Natal atau Paskah. Enggo merubat kari e. Merubat e, inen nande Senua, mejile perdalan e, tehna pe lang oratna. Erdakan ningen, ergincu ngenca ia nina e. Nyuci piring kam, enggo rubat. Pasti lit panitia rubat. Sebab kai? Karena dasarnya tidak kuat bas kita. Kalau kita sudah mau memberikan kita, Marta setengah-setengah kak ngenca me bage. I bas kita melayani Tuhan e, ndalanken tritugas gereja harus kuat kata Dibata si pelajari. Megegeh kata Dibata si oge, mulai kitab Kejadian sampai kitab Wahyu, memang kitab enda hanya berlandaskan kasih. Isina kata Dibata enda kekelengen. Me bage. Maka adi enggo sibaca kata Alkitab, adi siukuri, ih, hidup ini sebentar ya. Maka sipeduaken, Tuhan sudah memberikan kekuatan bagiku. Maka, ih, Tuhan sudah memberikan napas hidup, Tuhan berikan rejeki, berikan aku gegeh, adi rumah sakit aku ndai sakit, la kak banci aku ndahiken dahin enda. Dan kembali, adi lit firman Tuhan me, ih, segala hidup yang kita alami, semua harus dipertanggungjawabkan. Karena apa yang kita lakukan sesuai dengan kitab Wahyu, semua ditulis dalam buku kehidupan. Adi siangka kerna kata Dibata, la kita merincuh mendalanken si mehuli. Kalau kita mengerti hidup ini singkat, hidup yang kita lakukan, sekecil apapun yang kita buat, itu ditulis dalam buku kehidupan, itu akan dibacakan oleh Yesus, hakim yang adil. Jangan kita pikir hidup ini begini saja. Ula kari akapndu hidup, oh, pagi pe nggeluh, pagi nggeluh, nggeluh. La berarti kita i bas geluh taman kalak. La kita pengikut Kristus e. Karena hidup yang kita jalani, semua yang kita lakukan ditulis di dalam buku kehidupan. Maka buka buku kitab Ketangkasan, semua ditulis dalam buku kehidupan. Ibaca pagi. Pendeta Maria beru Sitepu. Tahun 98 enggo jadi serayan, tahun sampe kudilo merenda tahun sade, kai bandu. Ibacaken pagi. La ngenca pertua diaken ras pandita, jemaat pe bacaken. Ula kerlangkandu. Makanya baca firman Tuhan supaya kita mengerti, jangan sepenggal-sepenggal. Apalagi kita melakukan tritugas gereja. Yang paling mengerikan sebagai jemaat Tuhan, kita tidak pernah baca Alkitab, mejin kal kita. Kujah kuje, kujah kuje. Harta ngenca sipikirken uga nge dahin sade gelah man. Tuhan enggo nikapken pangan man banta. I bas dahinta. Adi kita nggit erdahin la pernah tadingken Tuhan kita. Pasti Dia berikan cukupkan. Tapi bagaimana kita mencari, daramilah lebe kerajaan Dibata, maka dalankenlah kai si ngena aten, seh maka kai si perlukenndu, icukupina. Kalau kita tidak mengerti akan firman Tuhan, sada, kisat kita, ah, kai kin, erkai kin perpulungen jabu-jabu ah, ngeri-ngeriken waktu, akapndu. Man kai kin pe Moria-Moria, man kai kin Mamre-Mamre, man kai kin ibadah-ibadah, PM Permata. Untuk apa baca firman? Mbaru lalap Alkitabta. Mulai erjabu seh gundari, bersih Alkitab e, la tanpa coretan. Merigat pe lang, sebab belo buku, buka. Me bage. Sehingga dalam kehidupan kita, kita selalu sebagai Marta. Si dahiken pe nebe, nokah ateta nembeh jelma. Berjut kata wari pe. Nembeh ateta, la cocok bas kita merawa. Tempa kita si benarna. Inget, sukat-sukat si berekenndu man kalak, e pagi bahan Tuhan man banta. I bas ngadili kita. Sukat-sukat si berekenndu man kalak. Karena hak untuk menghakimi tidak ada dalam hidup kita. Tapi kalau kita buat itu dalam diri kita, izinkan Tuhan. Labo rawain, labo mis kita mate rempet je lang. Adi si rawai bage do, i mate rempet enggo maten kita kerina me bage. Rusur kita salah dalam hal itu. Tetapi apa diingatkan firman Tuhan? Bahwa sukat-sukat si berekenndu dalam menghakimi atau ngerawai kalak, e kang ibereken Tuhan pagi man banta. E maka bapa nande turang senina, gelah kita ertina menuju kesempurnaan. Hidup ini tidak ada yang sempurna, ya. I bas teri tugas gereja si bereken Tuhan man banta. Mari, gelah ola kita kecewa terhadap orang lain. Atau kita marah dalam pelayanan ini. Bages siangkai kata Tuhan. Kadang-kadang aku pe sebagai pendeta, ih, kadang-kadang aku kecewa, kadang-kadang aku marah. Tapi asum kubaca firman Tuhan, mis enggo mbergeh bah pusuhku e. Ih, salah kap aku e. Salah aku. Labo si nembeh ateku ndai si salah, aku. Karena aku tidak mampu mengaplikasikan firman Tuhan bas diriku. Sia-sia kata Dibata e rusur si kuataken. Karena firman Tuhan kukatakan, dia seperti pedang bermata dua. Man kalak pe reh, la man aku pe. Labo mem kata e begiken ya, kataku e, aku la nen nindu, me la mungkin. Idahndu ayongku e. La mungkin ka ndekahken firman Tuhan bage ka ningku man bandu, me la mungkin. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan, nggak mungkin. Idah ka ayonta nehken kata Dibata. Jadi, melakukan firman Tuhan, melakukan teri tugas gereja, apa yang harus kita buat? Dasar lebih kuat. Kai si kataken Yesus, membangun rumah harus dasarna i bas batu. Jangan di pasir. Karena sewaktu hujan lebat datang, adi la lit udan ras persoalan reh, rumah si pasir ras batu ndai seri me bage. Tetapi sewaktu datang hujan, persoalan hujan reh, pasti rumah yang dibangun di atas dasar pasir, yang terbawa oleh arus, ia akan runtuh. Tapi i bas batu, kai e, aku me batu penjuru, nina Kristus. Pelajari Dibata e. Mbages ula ngenca umurta metua ron. Ula ngenca kari anak Permata akan sudah belajar. Nguda pe kam harus belajar firman. Baca. Walaupun tidak seperti orang sekolah teologia, tetapi baca. Kewajiban kita sebagai orang Kristen, buku yang harus kita baca, firman. Gelah kam anak kami Permata, bas pengurus Permata pe kam, ntah guru KKR kam, la bagi ukurndu temanndu e, ngasup kam sapu tenten, itu firman Tuhan. I bas si la bagi ukurndu e, kalak temanndu nakku, sapu tentenndu, Roh Kudus menguatkan, tersenyum kam si man kalak si la bagi ukurndu, ngasup kam. Kai kin bedana kita ras kalak Kristen penjahat ah gia me beluh nge. Hebaten kekuatan persekutuan orang penangko asa kita, perampok. Engkai. Ula jemak temanna, ula kesayatna mis kerahung te. Adi temanta jemak kalak pe lo dalih. Adi soal kekelengen, penjahat pe keleng atena. Me bage. Adi terjeng man temanta, si ngena ateta. Tapi bagaimana kita mengasihi orang yang tidak kita senangi, yang tidak kita nyamani, sanggup kita tersenyum dan mengasihi, itulah ilahi. Kesah Si Badia nampati. La jungut-jungut bagi Marta ndai. Enggo latih ka nardaken. Ih, anak enda, kondol lalap si Maria enda, e maka reburna lalap entena. Kondol lalap dahinna man, ngeranai. Ngenca, e maka pas gelarku Maria ba nandengku. Lawar. Man kondol, e me bage dahinku, kondol ngangongang man. Bah PJJ, pas kin Maria. Tetapi adi siukurken enggo latih kita erdakan. Bagi kam pe, enda wari enda kita penangkuhen pertua diaken. Enda idahndu serayan Tuhan 25. 10 kari ku tebel ka pe me jenda ka 15. Tapi enda kerina runggun GBKP Surabaya denga. Ertina serayan Tuhan enda yang dipakai Tuhan. E maka kam man kam serayan Tuhan si mbaru, perbanyak baca firman. Adi la banci sada pasal sada wari, lima pasal sada wari, oke. Gelah lit pengangkanndu mengerti. Belajarlah mulai penangkuhen enda, belajar dari kitab Kejadian, baca teratur terus. La pe kam sekolah teologia, adi bacandu pasti kam mengerti dan pasti kam sanggup menceritakannya kepada orang lain sesuai dengan firman Tuhan. Sebab adi la megegeh firman Tuhan ndai sibaca, nukah siakap nembeh jelma e. Nukah kari kita berjut. Apalagi kita Berita Si Meriah kan. Kak rusur maka ku, "Ih, Maria Berita Si Meriah e, Maria," ningku rusur man bangku. La berita gulut si beritaken me Maria ningku. Adi enggo mulai ateku lit la cocok. "Ih, Berita Si Meriah, Berita Si Meriah," ningku. Ola kari Berita Si Meriah, berita gulut, berita ceda ate pe. La lit kepaten, tapi ceda pusuhta. Bagaimana itu ya? Sebagai hamba Tuhan, kita enda memang LKMD ningen. Latih, keri, meling, tetapi ada damai bagi kita. Me amin ninta serayan Tuhan. Amin. Enggo tambah biasa ras nande Marcel, adi kidekah enda, itempa. Memang cocok ka kin aku ku Surabaya enda, ini perempuan tapi kayak laki-laki. Labo persoalan aku ras pertua dilaki. Ya, lo dalih. Tapi pertambahan yang cantik-cantik empat, me Srikandi la sada nari, enggo enem kami Srikandina, GBKP Surabaya. Tetapi sebagai kadang-kadang kita pernah ndene menek kabah pusuhta me bage. Is, ugalah e, ugalah e ninta. Kuatkan hatimu dengan firman Tuhan. Sehingga apapun nanti di dalam pelayanan, la ceda pusuhta. Bah ceda pusuhta pe pedas terapul. Me bage sebab kai? Firman Tuhan, bas kita pernah, is, ugalah e, ih, sedih kel e. Belajarlah firman Tuhan. Sebab firman Tuhan ini akan menguka. Maka nina bas kitab ende-enden, "Rusur kami itas-tas, lalap kami ertunas, kami kena ligas, tapi labo erbekas." Me bage nina. Kita iligasi alu rananta. Enggo latih kam, ergaji pe lang, mekuah kak ko ate kam kerina pertua diaken e. Adi aku ergaji denga me bage. Me meruba wajar nge aku kena ling ergaji aku, adi kam ergaji pe lang kena ling ka. Metehndu e kerina bapa nande turang senina. Pertua diaken enda la lit gaji, nce kena ling rusur. Me pernah irewaindu ntah lang? Adi lang, adi Surabaya enda totokenna kerina pertua diakenna. Amin. La lit si berjut-berjut. Ih, diaken nande Arel ah, diaken nande Astrid ah. Pertua nande Irina. Diaken nande Agatha, lo kalak Karo. Ih, kam milihsa. Nce kam ka ngatakensa la payo. Roi Tuhan kam kari. Adi la payo, totoken. E maka kari, kenca tangkuhken kari, enggo ikataken man bandu. Tapi kita pe serayan Tuhan, ban kata Dibata rusur si belasken ras si begiken. Na, sumpah melas pe ndai bagi api e, mis sep nina mergeh ka bas pusuhta. Ih, nembeh ateku ka nande si ono, melang. Pinangko pe la banci nangkosa, kata Dibata, sumpama iblis pe reh si pinangko ndai ngang nina bas pusuhta, ih, sumpama la tengteng pe si mertuanta. Ngang, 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 nina mertuaku waktu senge, toh kai, toh kai nina. Ih, mekuah ate Maria, enggo metua ia. Kam pe pagi metua bage kang pagi. Nina e, mbergeh mis pusuhku, e maka, "Apa namberu?" ningku. Lang, teku kang. Tapi le untung kata Dibata ndai lit. La sempet melas, e maka nina Yesus, "Adi nembeh atendu erpagi-pagi, ula seh ben nembeh atendu." Kan tidak mudah ya memaafkan orang lain. Bagi Maria ndai, Marta ndai pe, kumis kita bertuk, koi narung nita. Memang latih kakin, tapi adi enggo kisialoken seksi konsumsi, ya, terima kasih Tuhan, seksi konsumsi si kulakoken. Pelihara hatiku, la aku rubat ras timku, janah ula ateku nembeh man kalak si kari komen terhadap makanan yang kami sajikan. Me bage harusna. Elong. Ih, kami enda pe nande si anu kurang dah. Nah, engko saja nah, ninta, minggu bahaya. Tutup pe Natal ndai. Jesus ndai pe la tubuh. Ntah Paskah pe. Ih, kurang sira nde gulene. Ih, kurang nakante. Labo kita, ih, piga nari kurangna, ninta me aturna. Ih, kam pe reh 300, enggo 400 ban kami, e pe kurang, lit nge munikensa ninta ka. Ih. Bunikenna pe te atena je. Seksi konsumsi sanggup harus melayani. Adi kalak ngindo bere saja. Bage kin? Dungi alu mehuli. Terpuji Tuhan arah kam seksi konsumsi e. Ula gara-gara perban kita enggo panitia bagi Marta ndai nembeh ateta kalak. Ula keri bagi anak kuta kuah, setahun ka pe la nari seperkuanen gara-gara panitia Paskah. Ih, rusur Moria Mamre jarang kin. Adi kurang, sebab adi Mamre perlu 200, 500 siapkenna. Me bage Mamre? Bage. Adi Moria pas kal bagi beru Tarigan. Pas, kurang lang lebih pe lang, bage. Me bage, adi beru Tarigan beluh kak ngaga. Kurang pe lang, tapi kita enggo cukup tah lang, cukup tah lang teta. Tapi memang pas. Kurang pe lang, tapi jantungta me degup-degup ka. Bage. E maka i bas wari enda, ih, kam pe ndahi lo pernah jadi sakit kam kurang gedang nahi kalak e atendu. Me la pas. Teri tugas gereja. Gereja itu kam dan aku, ras pertua diaken. Uga kita persekutuan, kai kin persekutuan e? Ibadah enda pe persekutuan, perpulungen jabu-jabu pe persekutuan, PA Mamre pe persekutuan, Moria pe persekutuan. Ras dahin-dahin pelayanan, itu pulung kita persekutuan. E maka man kam orang tua si kitik denga anakndu. Hebat anak-anakndu e, engkai? Ia pe lit persekutuan adi PJJ. Nendu min anak-anakta si kitik denga. PA PJJ kita, jah ka pe bana PA PJJ-na. Galang ia, me meriah kakna jumpa ras temanna. Tapi adi kitik-kitik nari kurung rumah lalap, jumpa pe ras temanna lo ia meriah kapna. E maka, babalah anak-anakta perpulung kitik pe gejek pe lo dalih. Gelarna anak-anak. Tua-tua gejek maka something wrong, me bage. Jadi, persekutuan dan bagaimana kita kesaksian. Ras kita kerina, si begiken, ih, bage me. E maka, bagaimana kita diakonia, adi enggo mere, la padah si ungkit-ungkit, ula bagi anak-anak, bagi aku nai, ras temanku, me merenda me bonbon tangke nina. Sitik bonbon me anak jep-jep kale ninken ka. Ula kerubat kita ras ia roina. Ndai pe kubere bonbonku roim ka aku nina. Ih, gara bonbon tangke ndai. Tua-tua pe rusur bage. Engkai? Nande suan wah merenda kusampati. Enda perlu aku man sampaten, ia atena pe la. Sia-sia penampatta ndai. Kalau tangan kanan memberi, tangan kiri jangan melihat. Karena apa yang kita miliki itu adalah pemberian Tuhan. E maka, i bas hal melakukan teri tugas gereja, si pegegehilah kata Dibata, Bacalah Alkitab dan berdoa tiap hari, nina Iting Ariel. Bacalah Alkitab, asal PJJ belas kena lalap. Bacalah Alkitab, berdoa tiap hari, nina. E maka kita pe bage, baca Alkitab, ya. Pertua diaken, ola kari kam pengejapen la bacandu Alkitab. Ja ndai nindu ka kari, sungkunndu ka kari jemaat. Je lebih mengerti ka kari jemaat, jemaat enggo ka bacana ka. Kita lang, e pe perlu. Baca. Supaya kita mengerti akan firman Tuhan. E maka si peteluken. I bas kita enggo megiken Kata Dibata, sue ras temanta tutus megiken pengajaren. Kai, la banci kata e ndarat i bas kita nari. Dia akan menguasai alam pikiran kita, hati kita, serta hidup kita. E maka hari lepas hari nina anak KAKR, bertambah-tambah indahnya. Minggu lepas minggu jadi serayan e pe bertambah-tambah indahnya. Bulan berganti bulan bertambah-tambah indahnya. E maka 5 tahun serayan ziarah lebe si ikukuhken i bas wari enda. Semua bertambah-tambah indahnya. Amin. Lo kuidah lit nogan kerina, aku 5 tahun enggo latih kuakap, mesui awakku ena, la lit. Mela mesui awakndu kerina. Nande Marcel pe sekalak pernanden lo mesui awakna. Enggo 5 tahun. Karena pelayanan itu dasarnya Kata Dibata, kekelengen. Adi firman Tuhan kuat kita lakukan, si la bagi ukur te pe, bagem teta. Karena kehidupan yang akan datang kita tidak mengerti. Tetapi yang pasti, tangan Tuhan selalu menolong. Kai nina ndai i bas invokasio? Ajari ia. Peridiken ia i bas gelar Dibata Bapa. Tapi ingat, Tuhan Yesus bukan hanya memberikan pelayanan bagi kita, tapi pendampingan dan pemberkatan. Ingat, aku tetap nemani kam seh kedungen jaman. Ya. E maka i bas ndahiken pelayanan te 5 tahun, kam pertua diaken enda, la man kebiaren. Nora-nora se pe hebat e, rende pe mejile, erlajar rende nderbih, ih, jile sorana kerina. Bagelah pagi merduna kam melayani Tuhan e, Nora. Bagi layam bukndu e jilena, sekai kakndu pelayam buktenya, melawang keluar kerina e. Me bage, adi hitung sen sanggul te enggo kap juta ne tah piga juta kerina e. Tapi itu semuanya untuk kemuliaan Tuhan. Ula ngenca sada wari enda mejile perongodak te, tapi 5 tahun ke depan. Sebab kam pe enggo ikursus, Nora. Adi naras la erlayam kami. Tetap kita sepengodak, sepengole. Topangndu pertua diaken e, Nora, naras. Sebab ia pagi si ngelai firman Tuhan. Topakenndu bapa nande, turang senina, Mamre, Moria, Permata, KAKR, pertua diaken e. Gelah ia megegeh, sehat ras mejuah-juah, ia ndahiken dahin e. Sebab dia dipanggil Tuhan di dalam kekurangan dan kelebihannya. Janah lit kang persoalan geluhna, lit kang dahinna. Tapi mereka dipanggil Tuhan untuk melayani, bukan menghadap surga, tapi menghadap mimbar e, gelah banci kam jadi liturgis, pengkhotbah, ras ngelai firman Tuhan. Me labo nukah e. Adi nukah kin akapndu kam, coba pagi, Mamre enda tedis kam, tedis jenda sekalak, ntabeh ntah lang. Banci kam ridi rempet pe banci. E maka adi salah pagi pertua diaken e ngoge liturgi, lo pada ajarindu. Salah, salah itu, salah. Sip saja kam. Ia pe enggo mgelua mehen jenda. Perlu kuingetken man bandu, ola kari, "Ih, salah itu, gejek kaka, salah." La pe katakenndu enggo meteh gugup nge, gir-gir nahena, padahal tehndu betisna uga. Tedis pe bage kerina matandu natap aku. Aku me enggo ban biasa, ikutatap ka kam. Pertua diaken si enggo ndekah e me enggo biasa. Coba pagi nande Arella pagi ku jenda, nande Airin, dokter pe ia, gir-gir nge. Ula kari, "Salah nande Rin," nindu, lo pada ajarindu, enggo kuajari. Tapi adi salah ia, biarlah Tuhan yang mengajari. Ola ajarindu ya, sebab kam labo pandita. "Salah, salah itu Mak Airin," nindu kari. "Salah itu Mak Aira." Ia pe enggo nina, adi banci enggo pingsan pe ia. Itu pergumulan, lo pada ajarindu. Sebab pertua diakene ras Nora naras enggo ibekali, telu kami pandita ngajarisa. Aminna pe labo sempurna me bage, tapi setidaknya 3 wari padat jam pelajaren e, 3 wari Jumat, Sabtu, Minggu erlajar, Nora naras pe ikut. Ertina, i bas si kelebihen ras kekurangan. Lipat tandu guna notoken serayan Tuhan e, gelah radu megegeh kami kerina ndahikensa. E maka kita serayan Tuhan pe pertua diaken, pendeta ras emeritus, adi emeritus yakin aku e dahinna lalap lek na dahinna notoken kita nge kerina. Yakin aku emeritus Surabaya e notoken serayan Tuhan kerina. Ersada kita, kalak si tutus megiken pengajaren, buahnya pasti la jungut-jungut. Amin. Tapi dengan sukacita melakukan kehendak Tuhan dengan sukacita, smile. Ola pasrah tapi tak rela, tapi penuh dengan sukacita. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami. Tuhanlah si ngajari kami. Bagi kai si enggo iajarken Tuhan i bas Kata Dibata bas wari enda, gelah kami i bas ndalanken tri tugas gereja, bagaimana kami persekutuan, bagaimana kami kesaksian dan berdiakonia, harus firman Tuhan rurat, nteguh, erbuah i bas pusuh kami. Gelah si uga pe pagi lit i bas pelayanen e, kami tetap ngasup ngalokensa, walaupun terkadang panas di hati kami, tapi ngasup kami mengendalikensa arah kataNdu ras pengajaren KesahNdu si Badia, gelah kami tetap berdiri dengan teguh i bas melayani Tuhan. Bage pe man kerina pertua diaken si ikukuhken ras itangkuhken i bas wari enda. Kam dage si masu-masu kerina kegeluhenna, rikut ras Nora naras pe ras anak-anak kerina. Kami yakin percaya, la lit ke kerina kegeluhen kami enda kebetulan, tapi Tuhan yang merancangkan kami dalam satu keluarga GBKP Surabaya. Serayan runggun GBKP Surabaya i bas periode enda. 25 kalak si itangkuhken ras ikukuhken i bas wari enda. Rikut ras 25 Nora ras naras pe i bas wari enda. Kam dage si masu-masusa kerina. Rikut ras ngawan ni perpulungen kerinana. Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR. Gelah kami kerina ngasup ndalanken tri tugas gereja, radu si kuning-kuningen kami kerina, gelah radu megersing. AjariNdu kami, Bapa, pegegehiNdu kami kerina. Amin. Mari asa dancina tedis kam kerinana. Mari siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran Pontius Pilatus. Nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nosur ku doni kematen, peteluariken ka i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, keneken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul kerinana. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata i bas kitab Roma 12 ayat 1b, "Endesken kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukun." Tupung sisehken persembahenta man Tuhan, Sipuji Tuhan ibabai singer ras organista. Kita bengket ku bas doa syafaat, mari dage ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas perdalanen sada minggu si lepas, igejapken kami Tuhan tetap nemani kami. Tuhan si mpegegehi kami, Tuhan si masu-masu geluh kami. Seh maka kami atan i bas rumahNdu si badia enda lako ersembah man baNdu. Ertoto kami secara khusus nandangi kerina pelayan-pelayan ibadah i bas erpagi-pagi enda, baik arah majelis rikut ras jemaat Tuhan, baik organis, singer, multimedia, bage pe sound system. Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina si muat bagin i bas pelayanen enda. Tangan Tuhan selalu memberkati kami. Bage pe nandangi pelayanen sada minggu ku lebe enda pagi, Bapa. Baik sermon, baik diakonia wari Senin enda, baik PJJ, PA, PA, Kam dage si masu-masusa, gelah pelayanan satu minggu ke depan banci erdalan alu mehuli, janah kami pe serayanNdu ras jemaat Tuhan banci muat bagin i bas pelayanen enda alu mehuli. Bage pe nandangi tuan rumah si njabui PJJ pe, Kam dage si masu-masu kerinana, gelah i bas ia njabui malem atena i bas pemberkaten Tuhan bas geluhna. Bage pe man majelis, rikut ras kerina jemaat Tuhan i bas kerina perdalinen sada minggu ku lebe enda, gegehNdu tetap si mpegegehi kami, seh maka kami sehat-sehat, jenari ngasup kami ngelakoken teri tugas gereja bagi si ngena iakap Tuhan arah tuntunen KesahNdu si Badia i bas kami kerina. Bage pe Bapa, ertoto kami, gelah kerina jemaat Tuhan sehat-sehat, baik Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, sehat-sehat kami kerina, Bapa. Janah anak-anak kami si bas persekolahen pe, i bas perkuliahen Kam si masu-masusa, tutus atena sekolah kuliah, Bapa. Tidak menyia-nyiakan waktu yang Tuhan berikan bagi mereka. Bage pe si ndarami dahin, Kam dage si masu-masu, gelah anak kami si ndarami dahin pe banci datkenna dahin bagi rancangan Tuhan bas geluhna. Si ndarami jodoh pe Tuhan, pasu-pasuNdu ia, gelah i bas ia ndarami jodoh pe, Kam dage tetap si mereken teman nggeluh yang sepadan nandangi anak-anak kami si ndarami jodoh. Bage pe Bapa, ertoto kami ngucap syukur i ja i bas wari enda ate kami ngelakoken pengukuhen ras penangkuhen pertua diaken i bas periode enda. Tek kami Tuhan, Tuhan si masu-masu kerinana. Tangan Tuhan selalu memberkati mereka. Adi sebelum pembinaan lit si kurang sehat, baik naras ntah pe nora, ntah pe pertua ras diaken si sakit, Bapa. Tapi bas paksa enda, puji Tuhan, lengkap kerina 25-na, Bapa. Rikut ras nora naras pe. Ini semua karena anugerah Tuhan yang memberkati. E maka iendesken kami kerina, Tuhan, keluarga serayan Tuhan enda ku bas tan Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi persembahen jemaat Tuhan, baik ucapan syukur, persepuluhen, bage pe pengataken bujur keluarga pertua Bapa Nathan Tarigan. Tuhan, ertoto kami nandangi keluarga pertua si enggo ngendesken ucapan syukurna pe, Kam dage tetap si masu-masu ia, baik i bas dahinna ras kesehatenna pe, Bapa. Kam dage menyempurnaken kesehaten pertua Bapa Nathan, bage pe nandangi seisi jabuna terkhusus Nathan i bas perkuliahenna pe, Kam si masu-masu ia gelah ia pe tetap ngelakoken si ngena iakap Tuhan. Tuhan, bage pe nandangi aktivitas kami sehari-hari i bas sada minggu ku lebe enda pe pagi, Kam dage tetap si masu-masu. Bage pe nandangi bangsa ras negara kami. Tuhan, pasu-pasuNdu bangsa ras negara kami enda pe, rikut ras pemimpin-pemimpin negara kami. Bage pe nandangi senina turang kami si merayaken ulang tahun sada minggu ku lebe enda ras perjabun, si enggo tertera i bas warta, Tuhan. Pasu-pasuNdu turang senina kami si berulang tahun bas sada minggu enda. Dame sejahtera Tuhan tetap si ndemi pusuh ras pikirna. Malem atena katawari paksa pe i bas pertambahan umur si berekenNdu man bana, Tuhan. E maka iendesken kami ia ku bas tan Tuhan, mejuah-juah, sehat-sehat ia kerina i bas pertambahen umur si berekenNdu man bana. Tuhan, bengket me kami ku bas pengukuhen ras penangkuhen i bas wari enda. Kuasa Tuhan si erdahin man kami. Bujur Bapa, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Cek. Cek, cek. Enggo seh paksana, silakoken me penangkuhen ras pengukuhen pertua. E maka ia ipindoken kami mari kam kerina serayan Tuhan pertua, ku lebe enda kam rikut ras idampingi Nora Narasbu. Lang. Senina ras turang, i jenda enggo tedis senina turangta. Si tergelar Pertua Abdi Ginting, Pertua Tuhu Tarigan, Pertua Nasril Surbakti, Pertua Satria Buana Sembiring, Pertua Pertis Henry Unianta Barus, Pertua Eliezer Tarigan, Pertua Radarta Sembiring, Pertua Nagangta Sembiring, Pertua Andika Rapon Sinuhaji. Si enggo ipilih kam mulihi jadi pertua i bas perpulungenta, sendah me ia ikukuhken jadi pertua. Bage pe i jenda enggo tedis senina turangta, si tergelar Pertua Henry Sembiring, Pertua Temanta Bangun, Pertua Donata Tarigan, Pertua Amran Tarigan, Pertua Regina Beru Ginting, Pertua Andre Surbakti. Si enggo ipilih kam jadi pertua i bas perpulungenta. Genduari iendesken me dahin enda man bana i bas periode 2024 seh 2029. Begiken kam lebe kata si ras turang kata Tuhanta Yesus Kristus, si ikataken Rasul Paulus man Timotius, nina, "Kalak si mesikel dat dahin pertua, mesikel kal ia dahin si mehuli." Adi pertua, la ia erpandangen langkahna. Adi ia enggo erjabu, sada ngenca ndeharana ras perbulangenna. Adi sekalak pertua, e me persabar, meteh angkar, bicarana mehuli, pertemue, ngasup ngajari, la peminem-minem, la sikel rubati, tapi lemah lembut, la perbual, la mediker, mehuli jujurken jabuna. Adi sekalak la ngasup jujurken jabuna, kutera ngasup ia ngaturken perpulungen Dibata. Ola ia mbaru iperidiken, gelah ola ibahanna meganjang ukurna. Kena ukumen ia bali ras setan. La banci lang maka bujur ia iakap kalak si la seri ras kita pe, gelah ola ia icukuraki kalak, janah kena siding setan ia. Begiken kam tole aturen si iendesken man bandu, jagai dage ban bandu, janah rarasen Tuhan e kerina. I tengah-tengah iaturken Kesah Si Badia e. Kam kap si ngianisa, lako mpermakani perpulungen Tuhan, si enggo dat ia alu darehna jine. E maka man bandu kerina pertua, iatanken i bas dahin e si pemena. Dikune lit seninandu salah, ajari ia sanga kam pedempak. Adi ibegikenna katandu, enggo idat kam ia seninandu e. Tapi adi la nggit ia megiken katandu, bahanlah dua ntah dua telu kalak guna sah kerina kata dua kalak saksi ras telu kalak saksi. Adi e pe la begikenna, erkata kam man perpulungen. Si peduaken, ngiahken teman perpulungen ku Minggu, ras kebaktin-kebaktin si niaturken gereja, dingen ngoratisa adi la ia reh. Ngiahken anak perana ras si nguda-nguda ku pengajaren agama dingen ngajarisa. Si peteluken, ndahi kalak pinakiten guna mpetetap kinitekenna dingen ertoto ras ia. Si peempatken, meritaken Kata Dibata, tupung sempat ntah la sempat kalak, nuduhken dalin, ngajari, ras ngelumbaken, si banci-bancina alu ate sabar i bas pengajaren. Si pelimaken, jagai bandu, jagai pengajaren e, ola menggo, adi bage perbahanenndu, ikelini kam bandu ras dengkehken kam, dingen jagai perpulungen e, gelah ola bengket pengajaren si papak. Si peenemken, ertanggung jawab kam ngaturken perdalanen, perduiten perpulungen, persembahen, persepuluhen, kerja rani ras persembahen-persembahen si debanna. Dage adi enggo begi kam Kata Dibata kerna dahin enda, cidahken dage pertutus atendu ngalokensa, janah aloi penungkunen si kusehken man bandu. Si pemena, tetap atendu ngelakoken lagu langkah si mehuli i lebe-lebe Tuhan Dibata ras manusia, radu ras serayan Tuhan kerina. Si peduaken, tetap atendu ndahiken dahin pertua, bagi si enggo isenaken man bandu. Si peteluken, tetap atendu mperdiateken kerina si tersingat ndai asa atendu, asa gegehndu, asa ukurndu lit, rembak ras Kata Dibata. Si peempatken, erpadan kam ndahiken dahin tersena ndai alu tutus ate i lebe-lebe Dibata, i tengah-tengah perpulungen GBKP enda. Adi tuhu bagi atendu, nindulah kerina, "Tuhu bagi ateku." Tuhu bagi ateku. Si Pertua Abdi Arihta Ginting. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhanta Jesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren, ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu, mulihi. I bas gelar Dibata Bapa, ras AnakNa, ras Kesah Si Badia e. Amin. Sentabi ku gelar. Pertua Tuhu Tarigan. Ibereken Dibata Bapa ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si sabar, kepentaren si bujur ras si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah mulihi man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Nasril Surbakti. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu mulihi. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Satria Buana Sembiring. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah mulihi man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Petris Henry Unianta Barus. Ibereken Dibata Bapanta Tuhan Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur, ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah mulihi man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Eliezer Tarigan. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhan Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah mulihi man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Radarta Sembiring. Ibereken Dibata Bapanta Tuhan Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah mulihi man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Nagang Kita Sembiring. Ibereken Dibata Bapa ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah mulihi man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Andika Rapon Sinuhaji. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhan Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah mulihi man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Henry Prananta Sembiring. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhan Jesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Temanta Bangun. Ibereken Dibata Bapa ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur, ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Donata Tarigan. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhan Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Amran Tarigan. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhan Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Regina Kalista beru Ginting. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhan Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur, ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Pertua Andre Prima Suranta Surbakti. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhan Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur, ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Man bandu, pertua si enggo ikukuhken, bage pe rikut ras si tangkuhken. E maka seh paksana man kam, pertua si itangkuhken, gelah ipasang stola. Iendesken dahin enda sendah man bandu, Pertua Sembiring mergana. endesken dahin kinipertuan man bandu. Tuhan si masu-masu kam. Iendesken dahin kinipertuan man bandu, Tuhan si masu-masu. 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 Enggo banci erdalin pengukuhen ras penangkuhen i bas wari enda. E maka man bandu kerina serayan Tuhan, ras Nora Naras, ngala kempak perpulungen kam kerina. Bapa nande, turang senina, anak-anak kami, Permata, enda pertua si enggo ikukuhken ras itangkuhken. Kupindo man bandu, bapa nande turang senina, maka ipehaga kam ia i bas ndahiken dahinna. Maka ipehaga kam kalak si erdahin i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan, si ngajari ras si mpermakani kam, janah pehaga kam kal ia alu keleng ate erkite-kiteken dahinna. Aloken Pertua Abdi Ginting, Pertua Tuhu Tarigan, Pertua Nasril Surbakti, Pertua Satria Buana Sembiring, Pertua Petris Henry Unianta Barus, Pertua Eliezer Tarigan, Pertua Radarta Sembiring, Pertua Nagangta Sembiring, Pertua Andika Rapon Sembiring, Sinuhaji, Pertua Henry Sembiring, Pertua Temanta Bangun, Pertua Donata Tarigan, Pertua Amran Tarigan, Pertua Regina Beru Ginting, Pertua Andre Surbakti. Enda enggo ikukuhken janah itangkuhken jadi pertua i bas perpulungen GBKP Surabaya enda. Sampatindulah ia i bas dahinna. Tatang-tatang ia alu pertotonndu, gelah ia ngasup ndahiken dingen ndahisa dahin si niampeken man bana. Amin. E maka, man kam pertua si enggo ikukuhken ras diaken ras Nora Naras, sipuji Tuhan, rende kita e maka kundul kam, jenari kari enggo kenca kundul pertua ras Nora kerinana ras Naras, e maka kam diaken mari ku lebe enda kam kerina. Mari sipuji Tuhan ibabai singer ras organista. Senina ras turang, enggo tedis senina turangta, Diaken Johannes Barus, Diaken Yusi Widyastuti Beru Tarigan, Diaken Pidana Sitepu, Diaken Yan Efrata Sembiring, Diaken Posma Pelawi. Si enggo ipilih kam mulihi jadi diaken i bas perpulungenta. Sendah enda me ia ikukuhken jadi diaken. Bage pe enggo tedis i jenda senina turangta, Diaken Josep Surbakti, Diaken Edward Perangin-angin, Diaken Elpi Beru Singarimbun, Diaken Silpi Beru Sinulingga, Diaken Kristina Beru Sembiring. Si enggo ipilih kam jadi diaken i bas perpulungen enda. Genduari endesken me dahin man bana i bas periode 2024 seh 2029. Begiken kam lebe Kata Dibata senina turang kerna Tuhan Yesus kerna dahin diaken. Nina i bas Matius 20 ayat 28, "Bagi Anak Manusia pe labo reh guna ilai, tapi reh guna ngelai, dingen mereken kesahna man penebus nterem kalak." Tole nina Tuhan Yesus man si ngundang Ia. Si tersurat i bas Lukas 14 ayat 12 seh ayat 14, "Adi kam erbahan kerja suari ntah berngi, ula undang teman-temanndu, ntah pe seninandu sah, ntah pe kade-kadendu, ntah pe kalak kutandu si bayak-bayak, gelah ula ia ersemulih man bandu. Dage pe pagi si ersemulih man bandu i bas wari kekeken kalak si benar." Dage arah kata enda si pemena, maka Tuhan Yesus e me diaken si mbelin. Si ngelai kalak labo arah katana, tapi arah kesahna jine. Si peduaken, Tuhan Yesus pe nuruh kita engkelengi kalak musil, si medanggel, si cempang, gelah upahta dat kita i bas wari kekeken kalak si benar. Dahin kekelengen e labo saja engkelengi teman manusia, tapi pe engkelengi Tuhan Yesus jine. Bage pe teridah i bas gereja si pemena uga dahin diaken, si enggo ijujurken bagi tersena i bas Perbahanen Rasul 6 ayat 2 seh 3. E maka ipepulung rasul si 12 ndai perpulungen ajar-ajar nina, "La metunggung itadingken kami dahin meritaken Kata Dibata, erdandanken idahi kami dahin meja. O senina-seninangku, darami i bas kam kalak si tutus, si dem alu kesah ras kepentaren, maka sisuruh ia ngaturken dahin enda. Begiken kam lebe dahin si endesken man bandu. Sekalak diaken arus kalak bujur ras tutus. La banci ia mbuesa minem minemen keras, ntah pe merangap. Arus tetap pusuh peratenna kerna pengajaren si enggo ibereken Dibata. Ia arus iuji lebe, jenari adi lit ibahanna si man pandangen, janah kulihi jenari adi la lit ibahanna si man pandangen, banci ia erdahin. Ndeharana ntah pe perbulangenna arus kalak mehuli. Ndehara ntah pe perbulangenna la ncukurai kalak si deban. Ia harus ngasup ngkuasai dirina, janah bujur i bas kai pe. Diaken e adi enggo erjabu, sada ngenca ndeharana ntah pe perbulangenna. Arus ngasup ia ngepkep anak-anakna ras jabuna alu mehuli. Kalak si ndahiken dahinna alu mehuli, erhamatna kalak man bana, janah repangna ia ngerana man kalak kerna kinitekenna nandangi Jesus Kristus. I bas dahin enda atan si pemena, nikapken dingen pekena-kena ngawan ni perpulungen si mesera akapna, si penakiten, netapken kiniteken dingen ertoto ras ia. Si peduaken ngapuli kalak si erceda ate, pekena-kena kalak si medanggel ras musil, dingen ngepkep anak-anak si enggo melumang. Si peteluken, meritaken Kata Dibata, tupung sempat ntah la sempat kalak, nuduhken dalan, ngajari ras ngelumbaken, asa bancina arus saber i bas pengajaren. Si peempatken, jagai bandu, jagai pengajaren e, ola menggo. Adi bage perbahanenndu, ikelengi kam bandu ras ndekehken kam Kata Dibata dingen jagai perpulungen e, gelah ola bengket pengajaren si lepak. Si pelimaken, ertanggung jawab ngaturken perdalanen perduiten perpulungen, persembahen persepuluhen, kerja rani, ras persembahen-persembahen si debanna. Dage enggo ibegi kam Kata Dibata kerna dahin diaken. Cidahken dage pertutus atendu ngalokenca, janah aloi penungkunen si kusehken man bandu. Si pemena, tetap atendu ngelakoken lagu langkah si mehuli i lebe-lebe Tuhan Dibata ras manusia, radu ras serayan Tuhan kerinana. Si peduaken, tetap dingen tutus atendu ngelakoken dahin enda ras ndahiken dahin diaken bagi si enggo isehken man bandu. Si peteluken, erpadan kam ndahiken dahin si tersena ndai alu tutus ate i lebe-lebe Dibata ras i tengah-tengah perpulungen GBKP enda. Adi tuhu bagi atendu, nindulah kerina, "Tuhu bagi ateku." Diaken Johanes Barus. Ibereken Dibata ni Bapanta ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap. Lako ndahiken dahin si endesken sendah mulihi ka man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Diaken Yusi Widyastuti beru Tarigan. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah mulihi man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Diaken Pidana Sitepu. Ibereken Dibata Bapa ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah mulihi man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Diaken Yan Efrata Sembiring. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhan Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah mulihi man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Diaken Posma Suranta Pelawi. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur, ras ate si tetap, Lako ndahiken dahin si endesken sendah mulihi man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Diaken Joseph Edwarta Surbakti. Ibereken Dibata, Bapa ni Tuhanta Yesus Kristus, man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Diaken Edward Perangin-angin. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Diaken LP Kumendong, ibereken Dibata Bapanta ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Diaken Silvia Isabella Beru Sinulingga. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Diaken Kristina. Ibereken Dibata Bapanta ni Tuhanta Yesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur, ras ate si tetap, lako ndahiken dahin si endesken sendah man bandu. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Iendesken me dahin diaken man bandu Dibata si masu-masu kam ras mpegegeh kam i bas ndalankenca. Iendesken me dahin diaken man bandu Dibata si masu-masusa. Iendesken me dahin diaken man bandu, Tuhan yang memberkati. Iendesken dahin diaken man bandu, Dibata si masu-masu ras si nampati. Dibata ngendesken dahin diaken man bandu. Dibata si masu-masu kam. Enggo ikukuhken ras itangkuhken diaken i bas GBKP Surabaya enda. E maka, kupindo man bandu diaken ras nora-nora ngala kempak perpulungen kam kerinana. Bapa nande, turang senina, ras anak-anak permata si kelengi kami. Kupindoken man bandu, senina ras turang, gelah ipehaga kam kalak si erdahin i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan, si ngajari ras si mpermakani kam, janah pehaga kam kel ia alu keleng ate erkite-kiteken dahinna. Aloken Diaken Johannes Barus, Diaken Yusi Widyastuti Beru Tarigan, Diaken Pidana Sitepu, Diaken Yan Efrata Sembiring, Diaken Posma Pelawi, Diaken Joseph Surbakti, Diaken Edward Perangin-angin, Diaken Elpi Beru Singarimbun, Diaken Silpi Sinulingga, Diaken Kristina Beru Sembiring. Jadi diaken i bas GBKP Surabaya enda. Kupindo man bandu perpulungen ni Tuhan, sampatindu ia i bas dahinna. Tatang-tatangndu ia alu pertotonndu, gelah ia ngasup ndahiken dahin enda alu erkemalangen man Tuhan. Amin. Mari ipindoken ka man bandu pertua ras nora-nora si enggo kundul gelah banci mulihken ku lebenda, jenari bas acara pertua tedis ras nora-nora ku lebe, sipuji Tuhan ibabai song leader ras pemusikta. Si marang pe. kari iungkuti ngawan iperpulung. I bas kita ngendesken persembahen, mari rende kita ibabai singer ras organis. Eno. Aduh, undangnya. Penaran. Bujur i bas pujin Nora ras, tetap kami semangat mendampingi pelayanan perkuliahan. E maka, kami pujin i bas anak kita. Selesai tugas. Shalom, selamat hari Minggu semuanya. Hari ini saya akan membawakan sebuah pujian yang berjudul Gelar Kau yang Membuka Pintu. Segala perkaraku kuserahkan padamu, Allah pembelaku. Segala kuatirku kutaruh di kakimu, Allah pemeliharaku. Bila Kau yang membuka pintu, tak ada satu pun dapat menutupnya. Bila Kau yang mengangkat aku, tiada yang dapat merendahkanku. Segala perkaraku kuserahkan padamu, Allah pembelaku. Segala kuatirku kutaruh di kakimu, Allah pemeliharaku. Bila Kau yang membuka pintu, tak ada satu pun dapat menutupnya. Bila Kau yang mengangkat aku, tiada yang dapat merendahkanku. Oh, bila Kau yang membuka pintu, tak ada satu pun dapat menutupnya. Bila Kau yang mengangkat aku, tiada yang dapat merendahkanku. Tiada yang dapat merendahkanku. Terima kasih, Tuhan Yesus berkati. Bujur i bas pujin anakta Astrid Beru Tarigan, e maka ipindoken kami pujian arah anakta Enoh Sembiring. Shalom, Bapak Ibu Saudara yang kasih dalam Tuhan Yesus Kristus. Senang sekali pagi hari ini, ibadah yang spesial karena ibadah yang juga diiringi dengan pentahbisan dari pertua dan diaken yang akan melayani selama 5 tahun ke depan. Dan saya teringat dengan satu pujian, lagu ini juga lagu yang saya dan juga almarhum Papa waktu ditahbiskan menjadi gembala sidang di Kediri tahun 2006. Kiranya lagu ini bisa menjadi rema, bukan saja menjadi untuk pertua diaken yang baru, tapi juga buat kita semua di dalam pengiringan kita bersama Tuhan sampai akhir hidup kita. Tuhan Yesus memberkati. Kami datang di hadirat-Mu dalam satu kasih dengan bersehati, berjanji setia sampai akhir, mengasihi-Mu, Yesus. Kami datang di hadirat-Mu dalam satu kasih dengan bersehati, berjanji setia sampai akhir, mengasihi-Mu, Yesus. Bersama keluargaku melayani Tuhan, bersatu selamanya mengasihi Engkau. Tiada yang dapat melebihi kasih-Mu, ya Tuhan. Bagi kami, Engkau segalanya. Kami datang di hadirat-Mu dengan penuh kasih, dengan bersehati, berjanji setia sampai akhir, mengasihi-Mu, Yesus. Bersama keluargaku melayani Tuhan, bersatu selamanya mengasihi Engkau. Tiada yang dapat melebihi kasih-Mu, ya Tuhan. Bagi kami, Engkau segalanya. Gelombang badai hidup dan begi kami, namun kasih Tuhan buka jalan kami. Bersama keluargaku melayani Tuhan, bersatu selamanya mengasihi Engkau. Tiada yang dapat melebihi kasih-Mu, ya Tuhan. bas pujian anakta kekelengenta Henoh Sembiring, mari asa bancina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Kita idilo jadi ringring i bas kulana, nggejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanta si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Yesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus nggeluh i bas biak si nggeluh nggit mereken diriNa guna ngelai? Bagi Yesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetta? Mari i bas kita mpeteguhi perpadanenta rende kita i bas Kitab Ende-enden 295 ayat 1 ras si peduaken. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan i bas pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami ku si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, mengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi, ras ngelai. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Ya, kebatinta enggo me enda dung, dari bengket kita kupaksa teneng, asa teneng benaken. Paksa teneng enggo dung. E maka acara seterusna serahken kami man Pertua Bapa Henry Surbakti. Ya, sekalenda aku ngenca jadi suruh-suruhen. Bagi laguna ndai i jenda aku suruhlah aku tetap walau labo dalih. Sabar kita ntisik, sebab lit acaranta, acaranta i bas kita menyambut ntah ngaloken majelis si mbaru. Mungkin kari lit piga-piga kata-kata sambuten bas kita nari, e maka sabar kita, lit kari urut-urutenna. Si pertama lebe, bagi si enggo sieteh makana lit sengende jenda kerja praktek anakta i Jogja nari. Ia pamit gundari, gelah enggo kari dung acarana maka kita masuk ku acara kata-kata sambuten. Man bandu anak kami Mikel, yah, alokenndu mi enda gelah pamit kam man kami kerina, alo-alo kami, kam alu mehuli, pamitlah kam alu mehuli. Bujur. Ya, shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Ya, perlebe kataken kami selamat man kam kerina orang tua kami, pertua diaken. Tuhan si masu-masu kam kerina bas pelayanenndu. Ya. Terima kasih Michael ucapkan kepada GBKP Runggun Surabaya karena telah memberi kesempatan untuk Michael bisa berpraktek stase 1, berpraktek bagian pertama yang ditugaskan kampus selama 1 bulan. Jadi, jangka waktu kami praktek itu mulai dari 28 Juli hingga 31 Agustus. Jadi, masa praktek kami di GBKP Runggun Surabaya sudah berakhir. Jadi kami sangat mengucapkan banyak terima kasih kepada kam kerina, jemaat GBKP Runggun Surabaya yang telah mau berproses bersama dengan Michael, mau kita menerima Michael di GBKP Runggun Surabaya. Jadi Michael juga mengucapkan terima kasih kepada Bi Pendeta, orang tua kami kerina majelis, bage pe pengurus-pengurus lembaga kategorial, dan kam kerina orang tua kami, bage pe kam kerina jemaat GBKP Runggun Surabaya, karena selama masa praktek ini tentunya Michael mendapatkan banyak pengalaman, banyak pembelajaran, dan juga modal-modal penting untuk pelayanan dan juga untuk kembali melanjutkan studi teologi ke depannya. Jadi, Michael di sini mengucapkan terima kasih dan juga sekaligus ingin berpamitan karena besok Senin Michael sudah akan melanjutkan kuliah di Jogja, jadi nanti malam Michael akan pulang dan sekali lagi mengucapkan terima kasih atas kesempatan yang sudah bisa kita laksanakan bersama-sama. Michael juga ingin meminta maaf kepada kita semua jika mungkin Michael ada salah kata, salah tindakan, atau mungkin salah tingkah laku selama masa praktik Michael di sini. Ke depannya, harapan Michael, GBKP Surabaya tetap bisa maju, bertumbuh, dan berkembang dalam pelayanan. Dan walaupun kita mungkin berpisah sementara, ke depannya harapan Michael kita bisa kembali lagi bertemu, berkolaborasi dalam pelayanan-pelayanan kita selanjutnya. Jadi mungkin itu salam perpisahan dari Michael untuk kita semua. Selamat hari Minggu, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, banci kam kundul. Jadi, anakta enggo pamit, e maka mewakili kita Runggun GBKP Surabaya, serahken kami man bandu Ketua Runggun untuk mereken kata sambutan. Ya, bujur. Ya, jadi ada perjumpaan, tentu ada perpisahan. Jadi, man bandu kerina orang tua kami, senina turang, bage pe anak-anak kami Permata, sebulan yang lalu Michael datang, kemudian dia mengikuti kegiatan-kegiatan yang diprogramkan oleh Runggun Surabaya. Semua kegiatan yang dilakukan pendeta, Michael ikuti. Jadi, jam 4 nanti Michael akan kembali ke Jogja untuk meneruskan studinya. Ya, tentu kita berdoa agar supaya apa yang sudah didapatkan di Runggun Surabaya, enggo idatndu i Runggun Surabaya enda, berguna, ya, bagi tugas-tugasndu, tugas pelayananndu, bage pe tugas dalam menyelesaikan bagian dari tugas akademikndu. Ya, jadi kami arah Runggun Surabaya sekali nari ngataken bujur melala man bandu. Ya, kami tidak bisa memberikan sesuatu ya, karena kebetulan pada hari ini kita juga ada acara yang cukup besar, acara 5 tahunan. Untuk itu tadi saya berbisik sama bendahara, titipkan ya uang saku dan uang transport dari kita semua agar supaya anak kita ini bisa mengingat Runggun Surabaya dan pada saat mungkin liburan atau acara apapun dalam pelayananndu kelak kam bisa mengingat kami yang ada di sini. Ya, jadi man bandu bendahara, banci serahkenndu. Nggak ada, nggak ada video apa? Kamera ya. Oh, ada, ada. Ulangi lagi, Pertua. Ya, ulang. Ya. Ya, bujur, ya, selamat jalan, mejuah-juah, sehat-sehat kita kerina, ya. Ya, siterusken. Ya, sebelum kita memberikan kata sambutan kepada majelis yang akan bekerja 5 tahun ke depan, satu hal, majelis terbentuk adalah karena ada panitia, maka panitia dulu memberikan kata sambutan. Man bandu abang, Bulang Kevin, ku jenda kam gelah kam bereken kata sambutan bas kita nari panitia pemilihan majelis. Mari, Bang. Adi la panitia labo terpilih kalak enda. Ban pe kari sambutan adi langa lit si pemilihna, bage. Di. Ya, mejuah-juah lebe man banta kita kerina. Salom. Sekali lagi, salom. Ya. Puji Tuhan, sikataken bujur man Dibata, i ja tugas kami sebagai panitia enggo dung. Situhuna ketua panitia nge enda pusuh kata, tapi ndai enggo siingetken man bangku arah diaken kam pagi bengkila nina. Tapi aku pe erpala-pala peseh kata wari si sendah man banta kerina. Bagi kami ndai enggo tersinget, meriah ukurta wari si sendah, bagi riah ukurta udan dung peranin i bas kuta nai. Jadi, de udan dung peranin, dung peranin tentuna ersuli. Jadi, wari si sendah, kami pe meriah ukur kami kerina jemaat Surabaya, i ja enggo dung pemilihen pertua diaken, janah gundari pe enggo ka dung itangkuhken kam kerina alu ermeriah ukur bagi kata kami ndai. Jadi, i bas si enda rupana man banta kita kerina jemaat. Kai si enggo siidah wari si sendah, iarapken kami dukungen doa kita man kerina majelis bage pe Nora Naras. Gelah dahin si enggo iampeken man Nora Naras pertua diaken enda banci erdalan alu mehuli. La lit kai pe halangen abat. Aku labo gedang ngerana. Saja ngenca lit kubacaken sada firman Tuhan. Ya, firman Tuhan, emkap Lukas 10 ayat 2 seh 3. Katana bagenda, mungkin selama enda pe enggo sidengkehken Lukas enda. Nina Yesus man kalak e, "Mbelang si man peranin, tapi kurang si ranisa. Bage ertotolah man si mada peranin e gelah isuruhna si erdahin guna peranisa. Si peteluken, berkatlah, kusuruh kam lawes bagi anak biri-biri ku tengah-tengah serigala." Enda me lit tantangen si bas kita kerinana. Tapi yakin percaya kam, kami selaku jemaat Surabaya tetap ertoto man bandu gelah kam pe ngasup ndaiken dahin enda alu mehuli. Jadilah jadi terang i bas tengah-tengah pertibi enda. Jadi, kuakap bagenda ngenca si bas kunari tambahindu. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Salom! Ea, enda me laporen kami panitia, dahin kami enggo dung. Sebab majelis pe enggo ikukuhken gundari. Jadi panitia pemilihen enggo dung. E maka, lanjut kita mereken kata sambutan, imulai dari lembaga, lembaga si metuana lebe, lembaga Saitun. Apai kam si nehken kata sambutan? Pengurus Saitun, jeng, gua. Ise kam si erbelas? Hah? Ya. Enca Saitun siap, siap-siap kam Mamre. Ola kam ene gelah karimis dilo kami. Bujur sikataken man Tuhan, enggo ka dung pernangkuhen, jadi meriah ukurta. Jadi bujur ning kami man bandu pendeta, enggo ka tangkuhkenndu pendeta, latih akapndu. Jadi selamat ning kami man bandu pertua diaken si mbaru itangkuhken, bage pe sikukuhken. Sehat-sehat kam sada jabu, guna ngepkep kami kerina perpulungen Runggun Surabaya. Jadi, enda me kuakap, Pak Neng melala kata pendeta, lebih jelas ari. Bujur i bas kami nari, mejuah-juah kita kerina. Man bandu, Naras bage pe Nora, harus lebih paguh kita si arah belakang. Bujur. Pesan si berpengalaman. Pendiri GBKP Runggun Surabaya. Mantap. Maka bujur ninta man Saitun, gundari masuk man bandu. Mamre, hadir ketuana ya, ini ketua. Enca Mamre siap-siap kam Moria. Kita per kategorial. Mari, Pak Sekjen. Enggo ka jadi Naras Sekjen kami. Ya, shalom, ras mejuah-juah, selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina. Pertama-tama, sikataken bujur man Tuhan, di mana pada siang hari ini kita telah menyaksikan penangkuhen serayan Pertua Diaken GBKP Runggun Surabaya. Kami mewakili Kategorial Mamre mengucapkan selamat man bandu, Pertua Diaken yang sudah terpilih di lima sektor. Jadi, selamat melayani, tetap setia. Kalau saya lihat, tahun lalu banyak anggota Mamre yang jadi serayan. Saya kehilangan lagi pada kepengurusan yang periode 2024-2029, ada koordinator kami lagi yang terpilih. Jadi memang kadang-kadang seiring yang terpilih itu. Udah kami pilih di Mamre, ternyata dibawa ke Runggun, terpilih lagi jadi pertua atau diaken. Jadi selamat man bandu, tetap setia melayani, doa kami kam senantiasa diberi kekuatan di dalam pelayanan. Tuhan Yesus memberkati kam sekeluarga. Bujur ras mejuah-juah. Sekjen? Ya. Jadi sabar kita, dung kari kita kata-kata sambutan, ras-ras kita menciger jenda. Bage nina Runggun, bagelah. E maka man bandu Moria, endesken kami man bandu. Kam nehken kata-kata sambutan, Moria. Oh, trio, tri tugas gereja. Cocok nge ya. Trio kakena ndi? Ketua, Bang. Shalom. Kami dari Moria mengucapkan selamat untuk Pertua Diaken 2024-2029. Selamat melayani. Kami tahu anggota Moria pun tahun ini juga banyak yang menjadi diaken. Puji Tuhan. Semoga bisa melayani dengan baik, selalu diberikan kesehatan, kekuatan, karena kami tahu tidak mudah untuk melayani, menjadi pertua diaken. Semoga Tuhan selalu menyertai. Bujur. Sudah? Sudah dah. Saya kira satu-satu bertiga. Ya, enca Moria Permata. Mana Permata? Ketua Permata, ndi? Ya, buat teman-teman Permata juga boleh maju ke depan. Gita, Kak Loren sama Brenda ada? Ya. Sendah nterem kami jenda, orang tua kami, jadi melala kuakap si ngerana e. Shalom. Oke, jadi kami dari Permata lah ya, nggak usah pengurus ya. Kami dari Permata mau mengucapkan selamat untuk seluruh orang tua kami, baik orang tua kami yang Moria, yang Mamre gitu kan, yang jadi pertua dan diaken, yang ditangkuhkan dan dikukuhkan ya. Hari ini kami berharap di periode yang baru ini, semoga orang tua kami diberikan Tuhan kekuatan yang baru, semangat yang berapi-api, yang baru juga dalam pelayanan 5 tahun ke depan. Tuhan yang melancarkan segala rencana baik dan pelayanan yang orang tua kami kerjakan, dan juga kami dari anak-anak Permata hanya bisa memberikan dukungan doa dan mungkin bantuan kalau misalnya orang tua kami membutuhkan bantuan, begitu. Pokoknya yang kami mau bilang adalah selamat untuk semua orang tua kami yang baru maupun yang dikukuhkan kembali. Tuhan Yesus memberkati setiap orang tua kami dan keluarga. Semoga tetap menjadi berkat di mana pun orang tua kami ditempatkan dan berada di pelayanannya. Bujur, mungkin itambahi teman-teman si lain. Oke, iya. Shalom, orang tua kami kerina. Tadi sudah disampaikan juga dari kami, Permata. Sekali nari ucapken kami selamat man bandu kerina, pertua diaken si itangguhken bage pe ikukuhken. Kami pe anak-anakndu Permata jenda, meriah tuhu ukur kami, janah itok-token kami kam, gelah kam megegeh, gelah ngasup kam ngarak-ngarak kerina jemaat, bage pe bagi si enggo ijelasken oleh Saitun ndai pe, gimana tantangan pasti akan makin besar ke depan, tapi kami percaya orang tua kami pasti diberikan kekuatan terus oleh Tuhan bage. Jadi kami pe anak-anakndu Permata, ya, pindo kami ka man bandu kerina adi memang kami lit kurang kami pe bisa dikasih masukan dan juga bisa terus dibimbing gelahna kami pe semakin baik juga ke depannya. Sekali nari, selamat man bandu kerina pertua diaken, si enggo itangguhken ras pe ikukuhken, Tuhan Yesus memberkati. Bujur. Ya, bujur ninta man anakta Permata, banci kam kundul. Enda kundul lebe catatenku, aku la kam ndalan kencang de guanina majelis. Enca Permata, e maka man bandu pengurus KAKR. Enca ge siap-siap kam pengurus PJJ. Adi pengurus PJJ lima sektor, radu ku lebe kam kari kerina gelah meriah cakap. Bujur. Yuk, ngomong. Ya, pertama-tama bujur sikataken man Tuhan Dibata, iberekenNa man banta kerina sehat-sehat, terutama man kam serayan Dibata si enggo terpilih i bas tahun 2024 sampai 2029. Nah, pertama kami dari KAKR mengucapkan selamat man bandu serayan Tuhan. Gundari enggo sah kam kerina erdahin i rumah Dibata. Kami semua jemaat hanya dipakai Tuhan sebagai alat untuk memilih kam. Tapi si milih kam si tuhuna e me kap Dibata. E maka, bagi firman Tuhan ngatakenca, "Dahikenlah dahin e alu tutus tempa-tempa kam erdahin guna Aku," na Tuhan. Jadi tek kami, ipengasup Dibata kam kerina erdahin i bas rumah Tuhan, karena Dia yang memilih. Kalau Tuhan sudah memilih kita, berarti Tuhan sudah bertanggung jawab untuk dirita. Toto kami sehat-sehat, man kam kerina serayan si enggo terpilih, ras man kam Nora Naras pe, idukungndu pelayanen perulangenndu, bage pe ndeharandu. Enda mungkin toto i bas kami KAKR. Bujur, sehat-sehat kam kerina, mejuah-juah, Tuhan si masu-masu. Ya. Enca enggo pengurus KAKR, e maka man bandu pengurus PJJ, Perpulungen Jabu-jabu lima sektor. Jadi, radu-radu ku lebe kam kerina, gelah idah kita ersada. Adi per sektor kari kam ku lebe, tempa-tempa kita terpisah. E maka radu ku lebe kam kerina pengurus sektor si lima sektor. Barat sada, barat dua, timur, selatan sada, selatan dua. Mari. Nih, arih kam, sada katandu. Kam saja mewakili. Man kita pengurus PJJ, iundang kami kam reh ku lebe enda. Adi pertua la pada, si pengurus saja. Adi la lit, kami saja jenda jergeh bage. Jadi, sikataken bujur man Tuhan, i ja i bas wari si sendah, acara pengukuhen, pentahbisen pertua diaken i GBKP Surabaya erdalan alu mehuli. Jadi kami jenda seluruh pengurus PJJ i GBKP Surabaya ngataken selamat man kam pertua ras diaken si enggo ikukuhken i bas wari sendah jadi pertua ras diaken, bage pe man kam Naras ras Nora si enggo mendukung pertua ras diaken guna ndalanken dahin Tuhan. Jadi, aku ndai kuamati lagu si endeken pertua ras diaken menyentuh. Jangan sampai ladang Tuhan itu terbengkalai. Kira-kira begitu. Jadi, bagus sekali lagu pertua diaken ndai. Encena rende ka Naras ras Nora, kami support sepenuh hati, nina. Bagem intina. Jadi, selamat ikataken kami man bandu bagi kata si perlebe ndai bahwa kam ipilih oleh Tuhan. Tuhan situhuna si milihsa. Kita manusia hanya perantara saja. Jadi, puji Tuhan, kam bekerja di ladang Tuhan, toto kami, sehat-sehat kam, bertambah-tambah pasu-pasu Tuhan man kam ras kerina keluarga, ras kerina rencana-rencanandu ke depan diberkati Tuhan, sampai ke anak cucu. Enda me kuakap kata besaku nari, tambahindu. Jadi, enda me kata bas kami nari, bujur ras mejuah-juah, Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Bujur. Ya, banci kam kundul. Ya, jadi em kinirsadan pengurus sektor, la ia erbelat-belat, ersada ia, walaupun lit sektorna. Meriah siakap. Ya, jadi per lembaga kategorial enggo dung. Mungkin man bandu orang tua kami si senior jenda tah lit sura-surandu erbelas. Apai pe kam la ndobah. Ya, bereken kami kesempatan man senior, si senior GBKP Surabaya, tah lit atendu nehken kata. Lit. Kudai kam, sabap je giliren ingan senior e, guap. La kam, ah, je kundul saja pe je, sorandu kari begi kami. Erbelas kam kila. Ndi. Puji Tuhan, kami senior ngerana sekali bas enda. Jatah kami sudah terpakai tadi. Tapi erkiteken nipindo maka kami ngerana sitik. Maka aku pe ndai tedeh kal ateku ngerana enda. Sebab ndekah me enda aku lanai teridah bas acara-acara bagenda rupana. Jadi secara khusus aku pribadi sangat terharu pada hari ini. Karena begitu majunya kita sekarang ini, kalau dilihat daripada awal-awal gereja kita dibangun, tahun 70 apa tahun 80, luar biasa. Mengapa saya bilang luar biasa? Kenapa penampilan kita gereja ini sudah dikenal orang banyak? Sudah dikenal orang banyak melalui pribadi-pribadi yang aktif di gereja ini. Dan sudah sering juga dilakukan pertukaran mimbar antara gereja dan gereja. Sungguh luar biasa. Jadi inilah kami pesan, hal yang sudah baik dan positif ini hendak berlanjut terus 5 tahun sekali seperti pemilu yang ada. Kalau saya pribadi, sangat terharu saya. Kenapa? Karena anak saya dua yang telah terpilih menjadi pertua. Lalu saya ingat ibunya dulu, waktu kami masih muda, mari kita didik anak-anak kita ini supaya sayang sama Tuhan. Dan ini dah terwujud pada saat ini, makanya saya bilang saya sangat terharu. Terus tadi waktu Mamre pertua yang terpilih nyanyi di depan itu, air mata saya menidih, mengalir. Mengapa? Kayak saya resapi semua kata-kata yang diucapkan dalam lagu itu. Karena menyentuh hati, terlebih nandangi kami si metua. Piga wari nari nge kami tading bagenda rupana ateku. Jadi, perasaan saya itu seperti tahun-tahun terakhir kami ada di tengah-tengah anak-anak kami ini, benar-benar saya merasakan terharu. Karena terlebih anak kami yang lahir di Surabaya, saya kenal satu persatu. Tidak kenal pada dirinya sendiri, tapi saya kenal juga orang tuanya dan ibunya. Ini yang membuat saya terharu. Jadi, orang tua ini tidak banyak bicara, tapi hatinya selalu berbicara. Saya bangga dengan perkembangan GBKP Surabaya ini. Tentu masih ada hal-hal yang bisa dikembangkan lagi. Inilah yang diharapkan daripada pertua dan diaken dan juga daripada Moria. Saya kira itulah harapan kami, gereja kita berkembang terus. Dan juga saya minta supaya tetap terjaga dengan lingkungan. Jangan sempat kehadiran kita di gereja ini atau gereja kita ini mengganggu lingkungan. Itu aja pesan saya. Bujur dan selamat man kami kerina anak kami, si enggo itangkuhken bas wari sendah, beban tugas dari Tuhan ini berat. Karena bukan profesi, tapi pekerjaan sampingan, tetapi tidak boleh dianggap samping. Bujur man bandu kerina anak-anak kami, selamat menjalankan tugas. Juah-juah kita kerina. Amin. Ya, harapan doa dari senior kita, tantangan bagi kita majelis untuk bisa menjalankan harapannya. E maka, man banta, man bandu majelis si bekerja untuk 2024, 2027 enda, alowindu rana nina ndai kerina, mewakili ise kam. Ya, menyambut kerina petuah-petuah si enggo peseh man banta, man banta ningku nge. Aku pe majelis nge walau gia lan ras-ras kita ya. Ya. Silakan. BPMR, pokoknya silakan saja. Pokoknya gelah lit si ngaloi ranan orang tua ente ndai, ndih. Ya, mari kita BPMR. Ini periode 2019-2024 sudah berakhir, minggu depan kita memilih BPMR yang baru. Kita tidak tahu siapa nanti yang akan mewakili. Ya, mari. Ya, jadi i bas kesempatan enda, kami selaku Badan Pekerja Majelis Runggun Surabaya periode 2019-2024, mindo maaf man bandu kerina apabila i bas penyelenggaraan, ya, i bas pelaksanaan perjalanan gereja mulai 2019 sampai 2024 ini masih ada kekurangan. Tentu kekurangan ini akan diperbaiki pada periode-periode yang akan datang, terkhusus periode 2024-2029. Puji Tuhan, kami lima di sini selaku ketua koinonia, kemudian pertua Bapak Nathan ini ketua marturia, diaken Bapak Eka ketua diakonia, bendahara pertua Bapak Ivana, bage pe Nande Marcel selaku sekretaris, ini terpilih lagi untuk periode 2024-2029. Ya, harapan kita tentu perjalanan ke depan akan lebih baik daripada 2019-2024. Jadi selanjutnya ngumputi, ya, pesan-pesan i bas kam kerina, lembaga, bage pe PJJ, bage pe orang tua kami, tentu harapan kita semua, gereja i bas dirinta bage pe gereja GBKP ini akan tumbuh berkembang, ya, ke semua penjuru dunia, bage pe terkhusus i Surabaya. Jadi harapan kami semakin kita banyak, ya, tadi itangkuhken ras ikukuhken 25, harapan kita ke depan gereja kita akan semakin berkembang. Kami berharap, kami berdoa, tapi kami juga bergumul, ya, karena segala sesuatu bukan hal yang mudah. Mungkin ke depan ini bisa ada runggun gereja, runggun Surabaya ini bisa mekar menjadi runggun di Surabaya ini. Ini harapan kami. Tapi kami tidak mampu selaku serayan tentu bekerja sendiri tanpa mendapatkan dukungan i bas kam kerina jemaat kami. Jadi, terima kasih atas nasihat-nasihatndu, pesan-pesanndu. Harapan kami, kami juga bisa belajar, ya, lebih lagi agar supaya harapan ini bisa terpenuhi. Tentu tanpa doa dan dukungan kam kerina, kami tidak akan bisa lebih daripada yang ada pada kami sekarang. Ya, jadi mewakili pemindon i bas panitia ndai, ya, jadi enda kata kami sekali nari, tapi sebelum kami tutup, mungkin lit tambahan arah kam? Ya, mungkin ada tambahan dari Ketua Marturia, silakan. Iya, sudah. Iya, ma sabar kita lebe mage, ma langa bo mblehesa kal. 2 SKS saja kuban mage. Iya. Jadi, adi bas kerja-kerja, erterpuk-terpuk mereken kata-kata, ntah pe nasihat-nasihat. Menembali ras kai ndai si enggo berekenndu. Kam kerina kategorial, pengurus PJJ. Tapi adi bas kerja-kerja, dung kerja, pesta berlalu. Beda ras kita. Ialoken kami ucapan selamatndu, tapi kam pe harus bertanggung jawab. Ma bage kin ia artinya. Jadi, bujur i bas ucapan selamatndu, selamat bekerja nindu man kami, ialoken kami, janah ras-ras kita. La bagi kerja-kerja, di kerja-kerja dung kenca mereken kata pergegeh, tah kata kai bage, enggo lupa, ma bage. Enda la, ras-ras kita. Adi la kam je, la lit ertina kami. Tapi ras-ras kita guna pehaga Dibata i tengah-tengah gerejanta. Lit tes sitik kubereken man banta. Ise si nginget kai tema PJJ-nta minggu si lepas e, baru denga kal. Ise si nginget angkat tangan dat hadiah. Sada, dua, telu, sada pe lang adat mege. Ya. Ise ngingetsa? Ngena ate Dibata janah iergaken manusia. E me perayakenta kita bas gereja enda. Kai si ngena ate Dibata, mari sidalanken, i bas kita ndalanken si ngena ate Dibata e, meherga janah iergai manusia. Termulia gelar Dibata, pasu-pasu man banta kerina. Bujur. Ya, bujur, ya. Tepuk tangan tidak dilarang. Ya, mari pendeta, mumpung kami lagi berdiri ini, kita foto. Selanjutnya nanti ras, oh iya, emeritus ini ada beberapa, nanti mungkin bisa menyesuaikan ya. Apa, atau kita dulu ya foto ya, ya. Silakan. Ya, setelah ini kita majelis yang sudah masih apa, seragam lengkap ini, kita foto bersama terus kita ke belakang ya. Ya, jadi mungkin dibantu foto dulu untuk kami. Kurang sini, ya. Ya, mari teman-teman, sama-sama kita ke depan dikit. Mungkin seksi konsumsi udah bisa siap-siap ya. Oh, setelah doa makan ya. Jadi nanti setelah foto, doa makan oleh pendeta, kita bisa dibagikan konsumsinya. Ya, atur posisi. Gitu ya. Gini aja, gini. Gak apa-apa, biar agak tengah kita. Ya, mari Pertua Rafon, tading kam kari. Kam sebelah sini, kam sebelah pendeta. Ngono lo. Nah, kam maju. Ya, gini. Banyak makan sayur, Bang. Gaya lain, gaya lain, gaya lain. Ya. Terus. Ya, serayan arah lebe saja kerina. Mari dage ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas acara pengukuhen ras penangkuhen pertua diaken i bas GBKP Surabaya banci erdalan alu mehuli. Janah i bas sukacita kami enda pe, Bapa, man minem ate kami, rikut ras kerina ngawani perpulungen. Pasu-pasundu pangan ras inemen enda, jadi gegeh ras kesehaten bas daging kula kami. Bage pe nambahi gegeh, nambahi kesehaten, bage pe nambahi sukacita i bas ndalani kegeluhen kami. Bage pe runggun si nikapken pangan enda pe, simpar rejeki maler ku kas runggun enda pe, Bapa. Bujur Bapa, man minem kami, i bas Jesus kami ertoto. Amin.